czasem właśnie nieświadomie podejmujemy decyzje przez te zachowania. Wewnętrzna samozajebistość, która mówi, że to my jesteśmy mistrzem świata i jesteśmy najlepsi, co często jest bzdurą. Że ktoś rzuca jakieś rozwiązanie, ktoś inny mówi nie, weź, to jest bez sensu, potem ktoś inny rzuca kolejne rozwiązanie, nie, dobra, to też jest słabe, no to dobra, trzecie rozwiązanie, już jesteśmy zmęczeni, to bierzemy to na warsztat. I to się tyczy każdego aspektu życia, pracy, projektów, pracy z ludźmi, zarządzania ludźmi i tak dalej. Żeby problem definiować na innym spotkaniu niż szukanie rozwiązania. W takiej sytuacji robię tak i koniec i kropka. Cześć, witamy w Nerd Management. Tutaj Krzysztof Rakowski I Paweł Rykowski. Dzisiaj powiemy Wam o 5 krokach do dobrego podejmowania decyzji, ale nie tylko o 5 krokach samego procesu decyzyjnego, również o 4 wyzwaniach, które pojawiają się w trakcie tego procesu, 4 siłach, które możemy wykorzystać, no i potem 5 sposobów rozwiązania tych różnych problemów, odpowiedzi na te wyzwania, które się pojawiają, a to wszystko sprowadza się właśnie do 5-krokowego procesu, który pomaga nam decydować. I o co w ogóle chodzi? Czym jest to podejmowanie decyzji? My jako ludzie podejmujemy codziennie dziesiątki czy nawet setki decyzji, tyle ile człowiek pierwotny podejmował w przeciągu całego swojego życia, albo jeszcze więcej. W związku z tym nasze umysły nie do końca są do tego przystosowane, żeby w taki usystematyzowany sposób te decyzje podejmować. I to powoduje, że jeżeli w pracy podejmujemy decyzje właśnie jako menedżerowie w zespole, to często podejmujemy to w sposób taki intuicyjny, albo skracamy sobie te ścieżki, wpadamy w różne pułapki, które powodują, że to podejmowanie decyzji nie jest najlepsze. Więc jak to jest z tymi decyzjami? No podejmujemy je najczęściej na czuja. No, tak czuję, tak wygląda, myślę, że to będzie dobrze. Korzystamy często z bazy danych Instytutu z dupy, więc często nie mamy potwierdzenia, więc bierzemy jak leci. Albo robimy w taki sposób, że ostatnia decyzja, ostatni pomysł, ostatnia propozycja, która pada na spotkaniu jest dobra. Bierzemy, ponieważ się pojawiło, więc bez większego zastanowienia się, bez większej rozwagi, bierzemy dany pomysł, bierzemy tą decyzję, no i robimy. I to będzie albo pierwsza, albo ostatnia. I to jest złe, to jest bardzo złe podejście, dlatego tutaj wpadamy w 4 pierwsze, tą pierwszą liczbę numer 4, czyli pierwsze nasze tak zwane defaultsy, czyli takie domyślne zachowania, które są bardzo istotne z perspektywy tego, jak podchodzimy w ogóle do procesu podejmowania decyzji, bo to nie jest tak, że my jako ludzie będziemy racjonalni i tak dalej. To jest bzdura, jesteśmy tymi samymi zwierzętami, którymi byliśmy przez cały czas rozwoju tysiące lat temu, więc te procesy są aktualne. I pierwszą rzeczą, taki pierwszy default to są emocje. My jesteśmy zwierzętami emocjonalnymi. Podejmujemy decyzje bazując na emocjach, nie na liczbach. Później jesteśmy w stanie dobrać dowolne liczby i fakty pod to, jak my się czujemy. Jeżeli czujemy, że tak powinno być, no to znajdziemy dane, które nam to uzasadnią i to jest coś, czego my musimy zdawać sobie świadomość. Do tego na emocje wpływają różne czynniki otoczenia. Na przykład to, że się nie wyśpimy, żyjemy w stresie, w pośpiechu, to nas ciągnie do tego, że te nasze emocje są niestabilne często, nie jest z nami okej, albo są negatywne i przez to, że my się nie wyspaliśmy, podejmujemy złe decyzje, bo jesteśmy wkurzeni i emocje nas ciągną do tego, żeby podjąć decyzję, która finalnie może się okazać bardzo zła dla ciebie, dla twojego zespołu czy dla organizacji. To jest pierwsza rzecz. Drugą taką rzeczą jest ego, czyli ta nasza wewnętrzna samozajebistość, ponieważ uważamy, że my jesteśmy najlepsi, wiemy najlepiej, zawsze mamy rację, ale też liczy się dla nas, jak nas widzą inni, żebyśmy przypadkiem nie wyszli na idiotów w oczach innych osób, które widzą, że przecież my jesteśmy liderami, więc na tej pozycji siłą rzeczy powinniśmy podejmować trafne i zawsze wartościowe decyzje, co jest dużym problemem, więc o tym też musicie wiedzieć i zdawać sobie z tego sprawę, że to ego trzeba często wziąć na smycz albo zostawić za drzwiami, bo decyzje podejmowane na bazie tego, że ja tutaj wiem najlepiej,
często bardzo źle się kończą. Dojdziemy do tego w kolejnych punktach, co to nam daje, ale musicie na to bardzo mocno uważać. Trzecią rzeczą jest otoczenie, czyli tutaj nasza firma, nasi pracownicy, menadżerowie, z góry i z dołu, cały ten ekosystem, który nas otacza i środowisko, które nas otacza. Ponieważ my bardzo często chcemy się dostosować do tłumu. To jest takie naturalne. No zróbmy tak, żebyśmy się nie wychylać. W szkole też nas uczyli, nie wychylaj się za bardzo, albo dostosujmy się do większości. No przecież miliony much nie mogą się mylić, więc trzeba jeść kupę. No wiecie, to otoczenie ma na nas wpływ, czy tego chcemy, czy nie chcemy i musimy uwzględnić, że to jest domyślny tryb działania. No i też to, że my chcemy być lubiani. No nie chcemy, żeby ludzie nas nie lubili, żeby na nas później psy wieszali, więc to nas prowadzi do tego, że takie decyzje, które podejmujemy często jako liderzy, menadżerowie, one mogą być niekomfortowe, mogą być niewygodne, mogą być niefajne, a będą właśnie dobre dla firmy, dla projektu, dla organizacji, dla ludzi, więc z tego trzeba zdawać sobie sprawę. I ostatni, czwarty punkt, czyli tak zwana inercja, czyli naturalnie chcemy iść z flowem. Jest miło, jest wygodnie, jest fajnie, więc płyńmy z tą łódką z prądem, że nie będziemy bujać tą łódką, nie będziemy robić ludziom pod górkę, bo przecież chcemy płynąć równo. Nie wciskajmy kija w szprychy, a czasem dokładnie tak trzeba zrobić. Trzeba wyjść z tej strefy komfortu, wyjść z tego, co znamy i poszukać innych rozwiązań, poszukać lepszej drogi. To nasze naturalne dążenie do tego, żeby iść z tym, co znamy, co lubimy, co jest okej, z naszego punktu widzenia, ale niekoniecznie okej z perspektywy podejmowania decyzji, trzeba zdawać sobie sprawę i wbrew tym naturalnym takim naszym defaultom zrobić zupełnie inaczej. Musimy mieć świadomość takich wyzwań, takich domyślnych zachowań, które wpływają na to, w jaki sposób podejmujemy decyzje. Czasem właśnie nieświadomie podejmujemy decyzje przez te zachowania. A jak powinniśmy to robić? Jak powinniśmy podejmować dobrze decyzje, zarówno służbowo, jak i prywatnie, w taki sposób, żeby dojść do najlepszych możliwych decyzji, również rezultatów? No to przede wszystkim jest potrzebny ustrukturyzowany proces. I nie chodzi o to, żeby do wszystkiego brać jakieś Excele, PowerPointy i tak dalej, tylko chodzi o to, żeby ten proces myślenia był ustrukturyzowany, nawet jeżeli to jest proces, który przebiega u nas w głowie, czy sobie gdzieś tam rozpiszemy na jakichś karteczkach, to właśnie, żeby to myślenie było ustrukturyzowane, żeby zaprzęc moce critical thinking, krytycznego myślenia do rozwiązywania problemów. Co ciekawe, to według badań takich dotyczących rynku pracy i w ogóle tego, jak się świat będzie rozwijał, to te myślenie krytyczne, umiejętność rozwiązywania problemów to są kluczowe umiejętności i będą kluczowe umiejętności, więc musimy wychodzić z tych domyślnych sposobów działania, musimy się uczyć tych umiejętności. No i przede wszystkim, jak do tego podejść w ogóle od samego początku? Musimy być świadomi tych naszych domyślnych działań, musimy umieć je dostrzegać. Z drugiej strony mamy pewne siły, które będziemy wykorzystywać, żeby sobie z tymi problemami radzić i będziemy działali naprzeciw naszym słabościom, o których zaraz Wam opowiemy. I zaczynając od tych sił, musimy pamiętać, że mamy nie tylko właśnie te domyślne sposoby działania, ale mamy również siły. To są siły nasze, które drzemią w każdym z nas, chociaż nie zawsze jesteśmy świadomi, ale musimy je dostrzec. No i oczywiście użyć wtedy, kiedy będzie trzeba. Pierwsza nasza siła to jest odpowiedzialność, czyli jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy, za sytuację, w której się znajdujemy. Jak mówiliśmy w odcinku 127, narzekanie to nie strategia. To nie jest tak, że znajdujecie się w jakiejś sytuacji, która Wam się nie podoba, ponarzekacie, liczycie, że się coś zmieni, albo ktoś inny za Was to zmieni. Naszą siłą jest odpowiedzialność za sytuację, w którą się znaleźliśmy, no i ta energia i umiejętność, żeby coś z tym zrobić. Druga nasza siła to jest znajomość siebie. To nie jest tak, że lecimy przed siebie z klapkami na oczach, nie patrzymy, co się dzieje, nie zastanawiamy się w ogóle, kim jesteśmy, co się z nami dzieje. Ważne, żebyśmy znali siebie, żebyśmy mieli tę refleksję, żebyśmy poznawali swoje mocne i słabe strony, czego wiemy, czego nie wiemy i na tej podstawie, żebyśmy wiedzieli, do czego jesteśmy zdolni, a do czego potrzebujemy pomocy innych. Do tego przydają się chociażby testy osobowościowe, o których bardzo dużo mówiliśmy, czy profile motywacyjne. O tym dużo materiałów dostaniecie jak zwykle na stronie tego odcinka. Kolejna z naszych sił to samokontrola. To jest zarządzanie naszymi emocjami, kierowanie się rozsądkiem.
to jest świadomość tych emocji. To jest dosyć trudna umiejętność, ale jednak musimy nauczyć się rozpoznawać chociażby to, że jeżeli jest trudna sytuacja, to jakie emocje nami targają, jak reagujemy. Jeżeli dostaniemy jakąś wiadomość nieprzyjemną od szefa, to na przykład dobrze byśmy wiedzieli, jak zareagujemy i żeby na przykład mu nie odpyskować czegoś od razu, tylko dać sobie chwilę na zastanowienie się nad odpowiedzią. Bardzo to się przydaje. Kolejna siła to jest pewność siebie. Taka podstawowa świadomość tego, że damy radę, że mamy siłę stawić czoła tej rzeczywistości, że robiliśmy takie rzeczy już wiele razy, może nie takie duże, może trochę inne, ale przez to, że mamy te nasze zasoby intelektualne, jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy dzięki temu, co robiliśmy w przeszłości, to damy radę, stawimy czoła tej rzeczywistości. I nawet jeżeli odniesiemy porażkę, to przyznamy się do tego, przeanalizujemy, i potem będziemy mądrzejsi na przyszłość. Łącząc te dwie rzeczy, czyli z jednej strony te nasze tryby domyślne, z drugiej strony te nasze siły, prowadzi nas to do 5 rozwiązań, które teraz dostaniecie i jak wykorzystać to w praktyce i jak możecie to zastosować już dziś. I pierwsze rozwiązanie, które jest najprostsze, najtańsze i najskuteczniejsze i do którego was mocno zachęcamy, to jest zapobieganie. Lepiej, jak mówimy na przykład o zdrowiu, to lepiej zapobiegać niż leczyć i to jest prawda i to jest prawda w każdym aspekcie. Jeżeli wiecie, że targają wami emocje, bo macie świadomość tych waszych defaultów i na przykład nie wyspaliście się i wiecie, że jesteście wkurzeni, to ta samokontrola, czyli ta wasza siła może sprawić i wam pomóc w tym, że będziecie zapobiegać kolejnym problemom, nie będziecie ich nawarstwiać. To, co Krzysiek powiedział, dajcie sobie czas, przestrzeń, jeżeli jesteście wkurzeni na to, żeby odetchnąć, odsapnąć, odparować, może się przespać z tematem, wrócić do niego następnego dnia, zamiast generować kolejne problemy, kłótnie i kopać jeszcze dół pod sobą. To jest proste i skuteczne, czyli nie róbcie więcej problemów. Najpierw zapobiegacie, bo to jest tańsze, szybsze niż leczenie. Drugim takim rozwiązaniem, które jest też bardzo tanie i bardzo praktyczne i to stosujemy z Krzyśkiem w życiu w wielu aspektach. To są zasady zamiast decyzji. Bo słuchajcie, jeżeli mamy podejmować jakąś decyzję na każdy temat i co chwilę decydować, czy ja zrobię to tak, czy siak, czy zrobię w lewo, czy zrobię w prawo, to dużo lepiej i łatwiej określić zasady. I na takim życiowym, prostym przykładzie, to taką prostą zasadą może być to, że nie kupujecie słodyczy w sklepie. Koniec, kropka. Więc kiedy wchodzicie do Żabki, to wy nie zastanawiacie się, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić, podjąć decyzję, czy kupić, czy nie kupić. Nie kupujecie, bo waszą zasadą jest nie kupuję tego. I to się tyczy każdego aspektu życia, pracy, projektów, pracy z ludźmi, zarządzania ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wy musicie co chwilę decydować, czy zrobić w lewo, czy zrobić w prawo, to macie problem, bo kiedy przyjdzie naprawdę trudna decyzja do podjęcia, to zabraknie wam energii i przestrzeni na to, żeby dobrą decyzję podjąć, bo zmarnowaliście ją na pierdoły. A kiedy macie konkretne zasady ustalone, żyjecie według konkretnych zasad, współpracujecie z ludźmi w oparciu o konkretne zasady, wtedy nie musicie podejmować masy decyzji na każdy temat, ponieważ to określają zasady. W takiej sytuacji robię tak i koniec i kropka. Więc to ułatwia życie. Kiedy mamy już te zasady, to nas prowadzi do trzeciego rozwiązania, które również jest bardzo skuteczne, czyli jeżeli wiemy, że mamy te negatywne ścieżki, jakieś tendencje do robienia rzeczy automatycznie, musimy sobie to jak najbardziej utrudnić. Musimy sobie sprawić, że podjęcie takiej decyzji, pójście w tym kierunku będzie dla nas bardzo nieprzyjemne, niewygodne, niefajne, będzie generować konsekwencje. Czyli na przykład, jeżeli chcesz zacząć oszczędzać kasę, a wydajesz całą, to żeby sobie utrudnić wydawanie, to weź gotówkę, wypłać kasę, miej gotówkę. Krok drugi, idź do kantoru, wymień to na dolary. Więc siłą rzeczy nie będziesz w stanie tego łatwo prosto wydać, wyrzucić, zmarnować. Ciężko będzie ci wejść w tą decyzję, ponieważ będzie to kosztem. Będziesz musiał zrobić coś, będziesz musiał znowu te dolary wymienić na złotówki wydać i tak dalej. Musisz to chcieć zrobić, więc utrudniając sobie tą drogę, wtedy masz dużo większe szanse, że podejmiesz dobrą decyzję w oparciu o swoje właśnie poglądy, o to, żeby to było przemyślane, sensowne, konkretne, więc to może ci bardzo rozwiązać problem. Czwarta rzecz, czyli tak zwane barierki. Barierki, czyli sytuacja, kiedy mamy na przykład lotnisko i mamy pas transmisyjny, mamy tą drogę, którą idziemy. Tam, żeby ludzi utrzymać w ryzach, żeby szli w jednym kierunku, są barierki. I te barierki, jako rozwiązanie dla nas, ludzi, którzy podejmują decyzje, są super, bo one określają ramy. Czyli gdzie jest nasza decyzyjność, co my chcemy osiągnąć, gdzie są granice od bandy
do bandy. Czyli takie założenie klapek i trochę jak koniowi bardzo pomaga w tej sytuacji, że jeżeli my chcemy rozwiązać problem organizacji, który jest taki wielki, to się nie da. Ale kiedy podejdziemy do szukania rozwiązań i szukania decyzji, kiedy się ograniczymy, dobra, my się skupiamy odtąd dotąd, na to tylko mamy wpływ i stworzymy sobie tutaj barierki, że nie wyjdę w tą stronę, to mnie nie interesuje, to co jest tam też mnie nie interesuje i skupię się na tym, wtedy jest dużo łatwiej, prościej, szybciej dojść do dobrego rozwiązania. I ostatnia rzecz, która bardzo pomoże, czyli ostatnie takie rozwiązanie, które ułatwi nam podejmowanie dobrych decyzji, to jest zmiana perspektywy, ponieważ kiedy my siedzimy w jednym miejscu i patrzymy na ten problem, czy na daną sytuację, no to patrzymy na to z naszej perspektywy, gdzie jesteśmy zanurzeni właśnie w tych naszych defaultach. Mamy do tego przywiązanie emocjonalne, patrzymy na to, jesteśmy w środku, więc ciężko wtedy wyjść z pudełka i spojrzeć z boku. A to jest rzecz, która jest niesamowicie produktywna i uwalniająca, żeby spojrzeć na dany temat z boku. Może zapytać kogoś, może z kimś pogadać, jak ktoś inny widzi daną sytuację. Czy to na pewno jest tak, jak wam się wydaje, bo w wielu aspektach może być, że wam się po prostu wydaje, a kiedy spojrzycie na tą perspektywę, czasem trzeba się przespać z jakimś tematem, żeby spojrzeć na to ze świeżą głową. To jest coś, co jest bardzo uwalniające i może was zaprowadzić do tego, żeby podejmować dobre decyzje. To są te sposoby zapobiegania tym naszym domyślnym sposobom działania, czy też odpowiadania, rozwiązania na te różne pułapki, które nas czekają, a wszystkiego tego używamy przy tych 5 krokach do podejmowania decyzji i to jest właśnie to mięso, ten konkretny framework, z którego korzystamy. I powiem tak, będę z wami szczery, to jest temat na kilkugodzinny warsztat, więc to, co chcemy teraz zrobić, to wam tutaj dosłownie w nie takim bardzo skrócie, ale w skrócie powiedzieć, jak ten proces wygląda, w jaki sposób dobrze podejmować decyzje, a pod sam koniec powiemy wam, w jaki sposób możecie się z tym bardzo szczegółowo zapoznać, no i nauczyć się tego podejmowania decyzji konkretnie i sensownie. Ten 5-stopniowy proces wygląda w ten sposób, że przede wszystkim musimy zdefiniować, na czym polega problem. Musimy dobrze ten problem zdefiniować. Co to znaczy? To znaczy, że nie możemy zaakceptować, że ktoś inny nam rzuci definicję problemu, tylko my musimy to dobrze zrozumieć. Musimy poszukać root causes, te przyczyny, które są u źródła tego problemu. I co jest ważne, taka rzecz, która rzadko się dzieje, my to właśnie nauczyliśmy się robić i widzimy świetne rezultaty, żeby problem definiować na innym spotkaniu niż szukanie rozwiązania. Oczywiście, no wiadomo, to dotyczy problemów takich trochę większych, ale jednak. Czyli pierwsza rzecz, musimy dobrze zrozumieć i zdefiniować ten problem. Kolejna rzecz to eksplorowanie rozwiązań, czyli zastanowienie się, jakie w ogóle mamy rozwiązania. I słuchajcie, znowu kolejna pułapka, przeważnie jest tak, że ktoś rzuca jakieś rozwiązanie, ktoś inny mówi nie, weź, to jest bez sensu, potem ktoś inny rzuca kolejne rozwiązanie, nie, dobra, to też jest słabe, no to dobra, trzecie rozwiązanie, już jesteśmy zmęczeni, to bierzemy to na warsztat. Zupełnie tak nie wolno robić. Musimy położyć sobie na stół wszystkie możliwe rozwiązania, niektóre lepsze, niektóre gorsze, zastanowić się, co się potem zdarzy, jeżeli zaimplementujemy jedno rozwiązanie albo drugie. Zastanowić się nad best case scenarios, worst case scenarios, poszukać jakieś te rozwiązania, połączyć ze sobą, podzielić, powykluczać różne rozwiązania, pobudować różne scenariusze hipotetyczne, czy zobaczyć, jakie będą koszty jednego rozwiązania, czy drugiego, albo koszty utraconej korzyści. Czyli musimy zobaczyć bardzo dobrze, rozłożyć na części pierwsze wszystkie rozwiązania, żeby mieć każdy ich aspekt na stole i musimy je dobrze zrozumieć. I znów to jest ważne, że tutaj jeszcze nie oceniamy tych rozwiązań. Tutaj nawet najgłupsze rozwiązanie, powiedzmy, relatywnie w jakimś tam zakresie musimy sobie rozpracować. Dopiero trzeci, kolejny moment to jest wtedy, kiedy te rozwiązania oceniamy. I to też nie tak na czuja, jak to często się zdarza, tylko musimy ustalić kryteria oceny, czyli pod jakim kątem będziemy te rozwiązania oceniać. I czasem jest tak, że możemy my mieć te informacje potrzebne do oceny, czasem musimy kogoś zapytać. I to też czasem będziemy mieli dostęp do ekspertów, czasem będziemy mieli dostęp do takich osób, które tylko pozują na tych ekspertów. Czasem będą nam podpowiadać osoby, które mają jakieś interesy. I musimy się zastanowić, jakie interesy, jakie motywacje ma dana osoba. Czy to na pewno jest coś takiego czystego, że chce dobrze rozwiązać ten problem, czy coś za tym stoi. Możemy też zrobić jakieś małe
eksperymenty, żeby te rozwiązania ocenić. I pracując nad tymi analizami, zbierając te dane, no w pewnym momencie zobaczymy, że prawdopodobnie widzimy jakieś rozwiązanie, które jest najlepsze. I tutaj również jest parę technik, które pozwalają nam ten proces zastanawiania się nad decyzją zatrzymać. I to są różne tutaj kryteria, bo na przykład przestaliśmy zdobywać te użyteczne informacje, czyli ten wkład dodatkowy, te zyski maleją. Już dużo pracy wkładamy, a właściwie nic lepszego nie dostajemy z tych rozwiązań. Albo czasem jest tak, że szansa nam ucieka i już musimy zacząć działać. Nie mamy najlepszych rozwiązań, ale musimy działać, bo nam zamkną się jakieś drzwi. Albo po prostu już wszystko wiemy. Więc tu są różne takie mechanizmy, które pozwalają nam przede wszystkim zobaczyć ten koniec procesu podejmowania decyzji, ale z drugiej strony też takie, które nam mówią, jakie są koszty wdrożenia tej decyzji i ewentualnie odwrócenia. I to też jest ważne, żeby nam pokazać, dobra, to jest ten sygnał, że czas zacząć działać. No i przy działaniu oczywiście nie lecimy na oślep, tylko musimy dobrze to zaplanować, w sensie budować mechanizm bezpieczeństwa, czyli jak sobie kalibrujemy ten rezultat, jak duże jest to okienko, w które celujemy i ile czasu mniej więcej będziemy na to potrzebować. Znów to jest coś, co jest bardzo dobrze nam znane z wycen projektów informatycznych. Musimy sobie zaplanować milestone'y, bezpieczniki, czyli takie bezpieczniki, które nam wywali, jak się okaże, że sytuacja idzie bardzo nie po naszej myśli. Musimy się zastanowić, jakie to są kryteria. Czy to jest czas, czy to jest koszt, czy to są jakieś konkretne sytuacje zewnętrzne. Tutaj różne rzeczy się dzieją, więc musimy o tym pamiętać. No ale też musimy pamiętać o tym, że nie możemy robić wszystkiego sami. Musimy delegować, dawać ownership i ten empowerment do tych, którzy faktycznie będą wykonywać te działania. Tutaj Paweł mówił o tych barierkach. To też jest ważna rzecz, żeby w taki sposób metaforyczny związać sobie ręce, czyli usunąć takie sposoby zrobienia czegoś inaczej niż zdecydowaliśmy. Jeżeli zdecydowaliśmy, że wdrażamy jakieś procedury, robimy coś w konkretny sposób, to trzeba pozamykać wszelkie ścieżki pójścia inną drogą, bo ta inna droga to już jest inna decyzja i trzeba pamiętać, że czasem tak się zdarza, podejmiemy jakąś decyzję, a potem w trakcie, no w sumie to tak nie było zbyt dobre i tak dalej, więc tak na czuja trochę schodzimy z tej drogi. To już jest inna decyzja, musicie pamiętać, że wtedy zmieniacie decyzję i można tę decyzję odwrócić, ale trzeba to zrobić świadomie. I co ważne, że na sam koniec trzeba ocenić, kiedy na przykład już osiągnęliśmy rezultat, czyli to jest 5. etap tego frameworku podejmowania decyzji, trzeba wyciągnąć wnioski, żeby czegoś się z tego nauczyć. Ale tutaj się skupiamy głównie na procesie, czyli co i jak zrobiliśmy. Ważne też jest, żeby ten proces był transparentny, przejrzysty, audytowalny, żebyśmy na przyszłość mogli zobaczyć to, czy my, czy inni, którzy będą w podobny proces wchodzili, jak te decyzje podejmowaliśmy, no i co tam się działo. No i ostatnia rzecz, to też jest ważne, żeby to wszystko zapisywać. Nie tylko decyzje, ale też jak do nich doszliśmy, jakie emocje czuliśmy, bo po pewnym czasie nie będziemy pamiętać i ktoś nas zapyta, no czemu taką decyzję podjąłeś, a my wtedy pamiętamy, bo mamy to zapisane. Ja uważam, że to jest bardzo ważne, jeżeli coś przemyślę, to sobie zapisuję, jak do tego doszedłem, żeby po prostu wiedzieć. Tutaj na pewno zauważycie takie sygnały, że to jest w ogóle zarządzanie zmianą. Zobaczcie nasz odcinek 114 o frameworku doktora Johna Kottera 8 kroków do wdrażania zmiany, bo to jest dużo podobieństw i te rzeczy idą równolegle ze sobą, czyli jeżeli już się na coś zdecydujemy, no to potem musimy tę zmianę wdrożyć. W skrócie to jest ten 5 kroków do podejmowania decyzji, czyli pierwszy zdefiniuj problem, drugi eksploruj rozwiązania, trzeci oceń rozwiązania, czwarty działaj i 5 wyciągnij wnioski. I jeżeli chcecie zapoznać się dobrze z tym frameworkiem i w ogóle z procesem dobrego podejmowania decyzji, to będzie okazja, bo będziemy już 23 czerwca w Gdyni na jednej z najlepszych konferencji dotyczącej zarządzania w IT, czyli IT Manager of Tomorrow w Gdyni właśnie tego lata, więc mam nadzieję, że jeszcze trochę biletów zostało. Dostaniecie linka do strony konferencji w opisie odcinka, no i wtedy możemy się zobaczyć. Będziemy tam prowadzili taki skrócony, około 3,5 godziny warsztat, gdzie właśnie rozłożymy na części pierwsze ten framework. Natomiast jeżeli byście chcieli wejść jeszcze głębiej, to zapraszamy do nas na warsztaty takie full time dotyczące właśnie tego frameworka. Wypełnijcie formularz pod adresem nerd.management/konsultacje. Napiszcie, co Was interesuje, no i możemy w jakiś sposób współpracować. Czy to z Wami indywidualnie, czy z Waszymi zespołami.
No i żeby was nie zostawiać tak z niczym, to mamy dla was dzisiaj zadanie domowe, ponieważ to było bardzo mięsisty odcinek, bardzo dużo konkretów, kroków i punktów i żebyście nie zostali tak z niczym i zaczęli to stosować i wdrażać, to słuchajcie, weźcie, wypiszcie sobie na kartce albo w Excelu, jak lubicie, właśnie wszystkie potencjalne rozwiązania problemu, który aktualnie macie, bo jeżeli pracujecie, na pewno coś jest aktualnie do rozwiązania, aktualnie na pewno coś jest do zrobienia i przetestujcie to w praktyce. Jakby to było, kiedy zamiast rzucać się na pierwsze możliwe rozwiązanie lub brać ostatnie z listy, bo już macie dość i chcecie się zdecydować, wypiszcie wszystkie rozwiązania do Excela, na kartkę i spójrzcie na to jutro. To, co jest ważne, to nie komplikujcie, nie myślajcie koła na nowo. Te wszystkie punkty, o których mówiliśmy w tym odcinku, czy to odnośnie naszych domyślnych stanów, czy naszych sił, rozwiązań i 5 kroków do podejmowania decyzji, to jest świetne narzędzie, które sprawdzaliśmy, testowaliśmy i wybraliśmy właśnie dla was jako najprostszy i najbardziej skuteczny framework do podejmowania decyzji i samych dobrych decyzji wam życzymy. No i na koniec rekomendacja książki, jeżeli chcielibyście sobie wejść trochę w głąb tego frameworka, to książka Clear Thinking Shane'a Parisha, który właśnie tutaj ma taki headline Turning Ordinary Moments into Extraordinary Results, czyli właśnie takie zwyczajne momenty, kiedy nawet nie wiemy, że to jest ten moment, żeby zadecydować. Obracamy te momenty w dobre decyzje i świetne rezultaty i właśnie wam życzymy, żebyście mając świadomość tego, w jaki sposób podejmować decyzje, podejmowali dobre decyzje, no i dzięki temu oczywiście wzrastali wy i wasze zespoły. Tyle na dzisiaj, widzimy się za 2 tygodnie o 8:00 w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, cześć! Cześć!